Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Asot Bro Karbi channel. Lasi kardom Karbi Anglong, pini nanglitum aphan neli kosonsi YouTubers alakha mate numbers, subscribers number ke hide hide ma halabangsi pini nanglitum pen neli chethan damji. Lasi nanglitum laso video kelang pajut-ik hu non. Lasi neli YouTube channel along kimi pulotangte nanglitum subscribe tha lapen share vek tha. Lasi kechengsi nanglitum chelang nangpo YouTube along, YouTube along damdetlo putangte nanglitum a subscriber chelang tha. Subscriber chelang damdetlo putangte nanglitum damthu non, Chrome along damnon, Chrome along damnon, Chrome along damdetlo putangte nanglitum YouTube pu type non. YouTube putang type detlo putangte search non. Search detlo putangte YouTube pu nangklangpo, lahenlo YouTube lo. YouTube nangklang detlo putangte nanglitum logo along damnon. Ladak logo, dak logo along damdetlo putangte logo along damlo putangte nanglitum desktop site abang chepo off chek non lo ho. Desktop site abang off cheklo putangte nanglitum jo Creator Studio lo dak link non. Creator Studio click detlo putangte inghong-ik chet non, inghong-ik chet pen nangklang-etlo putangte nanglitum setting along dak aber si jo setting alogo ason ladak click nangpo. Click detlo putangte nanglitum dak general, channel, uploaded defaults, permission, community, agreement pu doji. Lasi nanglitum nohok kedam nangne, kedam nangji ke ladak ho channel along ber-ik tet non, channel ber-ik tetlo putangte nanglitum dak lang-ikpo basic information, advanced settings, features eligibility. Nanglitum nahok ta dam nangne, advanced setting si dam nangpo. Advanced setting detlo putangte nanglitum aphi aphi pon non, aphi aphi pon non, ladak jo, dak jo subscribers count ladak lo, mane subscriber itum a YouTube channel a subscriber kalakha adim lo. Lasi ladak abangke off chek nangpo, ladak tick asin along abangke, karek asin along abangke itum ber tit nangpo jo. Pavedet si save along ber nangpo. Save along ber-etlo putangte dak lang-ikpo jo setting save pupo. Ladetlo putangte itum chelang dam melong ke YouTube along kosonsi subscriber hide ma pu, nanglitum subscriber a number kosonsi kache hide ma pulo tangte jo nangpaklangpo. Jo ke nanglitum YouTube a subscriber abangke hide-etlo, mo pak kanang theklongle long ke jo. Bang ta mek nangsudunde long ke jo. Lapulo jong ke ladak abangke hide cheklo nang subscriber alak kalakha abangke jo. Jo. Lasi pini a video ke la-an cholo. Choro parpiklo, nanglitum nangkelangdun pajut hupo. Lasi